Assalamualaikum. Salam. Lah ini ada cing mana nih sama Cang Lima nih? Iya, pulang Gimana? aja dong. Bang Haji. Iya. Haji capek, ngaso Oh, dulu sini ngaso dulu, duduk. duduk. Ustaz malah Aduh, ngos-ngosan jalan. Kalah ini anak muda mah. Bukan menong. Ini sepi amat ya. Pada pergi. Kayak di angke ini sepi amat ini. Pada Enggak. pergi. Di Cakra pergi Mana? ke pondokan anaknya nengokin biasa. Pesantren. Tiap bulan. Oh, pengajian ya? Iya. Waduh, ini masalah mau janji mau syuting ini, Cing. Ya, Jangan. tungguin aja ntar dulu dia juga pulang. Encing, cing aja. Kalau manggil encang, encang aja. Oh, berarti saya manggil Cincang aja dah ya. Ya, emang gua daging, cincang. Ya, panggilan nama juga Cang. Iya. Aduh. Udah. Ini Ya udah makanya- dah. Udah. Kalau begini gua mau pulang ya. Iya. Iya, gua udah nyampe sini capek, udah istirahat. Jadi dewekan saya ini. Ya udah, ntar ada Tungguin aja, temannya. tungguin. Oh ya udah. Terus salaman. Iya ya. Ya. Hati-hati ya, Cang. Iya. Cing ya. Udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, itu standar tuh hati-hati. Ya. Aduh, ada-ada aja dah tuh mama sekarang badan dan menor-menor betul. Ya. Gua nelfon Bang Cakra dulu dah. Kelamaan gua nungguin di sini, kebejamur. Ada telepon ini. Apa ini? Hah? Si Cocok. Angkat dulu dah. Halo, Assalamualaikum, Cok. Ya. Lu di mana? Waalaikumsalam, Bang. Saya di base camp ini, Bang lah. Dari tadi nih saya nungguin. Janji jam 8. Wah, emang yang lain belum pada datang itu? Si Duren, si Udel, tukang keket belum datang juga emang? Iya, emang janjinya jam 8. Ya udah nih, ya udah dah. Gua udah rapi sih, tinggal mana lagi habisnya apa baru buat nyendok makan ini gua nih. Nyendok makan, nyendok nasi. Lagi gurih-gurihnya gua nih. Ya udah ntar gua dikit lagi pulang dah, lu tungguin aja ya. Ya udah. Ya, Assalamualaikum. Beloman, Bang. Mana nih si Udel, si Duren belum pada datang nih. Sebatang-batang atang juga belum ada yang datang ini. Yaudah, buruan ya. Waalaikumsalam. Aduh, gua lupa bener. Kan janji syuting buat ngandur jeplak jam 8. Nah, gua buru-buru dah makannya dah. Janji jam 8 dari tadi gua nungguin di sini, mana ini bocah pada. Ah, ampun dah gua mah. Udah panas banget lagi. Ampun dah gua mah. Biasaan pada ngaret semua. Gua mulu datang lebih awal. Mau syuting, ampun dah. Lama banget. Ah. Ini dia nih. Datang nih. Mana? Yang lain? Tahu, pada kemana? Ah. Mana lagi emang ini? Tahu gua juga. Gua nelfon Bang Cakra lagi di pesantren dia ngituin anaknya. Ah, parah dah, parah janjinya. Hah. Udah dari tadi jam 8 gua di sini. Lu lagi deh lama banget lagi. Iya, ini gua ini ngakalin gigi gua kesilitan daging nih, susah banget dari pagi gua ini. Kesilitan daging. Iya. Buset. Kemarin dapat berkat gua semalam habis selamatan. Ampun dah gua mah. Nah, ini dia nih. Buset. Ah, lama banget lagi Pak. Ah, elah nungguin bentaran aja lu. Repot banget. Gua dari jam 8 nih di sini. Udah kalau buset, tadi gua sampai diteng-teng aja. Goblok. Ampun dah. Udah buruan ah. Lu habis dari mana emang pada lu? Aduh, dari rumah. Ngaret banget ini. Gua dari Masak dulu gua. Dari jam 8 perut. gua. Udah buruan cepetan. Bang Cakra mana ini? Tadi gua telepon lagi di pesantren, dia ngituin anaknya, nengokin anaknya sama pengajian. Gila, ada-ada aja mau jam berapa ini? Kirain udah pada ngumpul Gua kali. dari jam 8 ini udah jam berapa ini? Jam 12 ini. Aduh, sendal gua ketinggalan. Ampun dah. Lah itu sendal dia pakai. Makanya. Ya. Ya. Terus Setengah mateng. Bocah anget. Ampun dah gua mah. Ah, yalah. Emang panas banget ya? Panas banget, penter. masih lama apa kagak nih dia? Udah jam 12 ini. Gua udah uring-uringan aja dah. Tapi udah lu telepon Bang Cakra. Udah katanya dia mau pulang lagi nyendok makan tadi. Buset, HP gua berbunyi. Kayak HP mainan. Buset, ampun dah. Buset, bini gua. Ya. Astagfirullahaladzim, apa lagi Lu angkat buruan. Ah, ada-ada aja bini lu mah. Halo. Iya. Oh, iya dah dulu dah. Iya dulu. Ya. Ini gua nyuruh pulang dulu ini. Buset. Bentaran. Ampun, dah gua dari tadi. Nih, jaminannya tripod nih. Gua taruh sini. Ya. Ini jalan lama lagi nih, Ya sentaran ini mah gua. Ya. Buruan lu. Ya. Sambil Jangan nungguin Bang lama-lama, Cakra. jangan lama-lama. Buruan. Aduh. Ini lama amat ya. Ini jam berapa ini? Cowok lu sambil Caranya. mijitin kaki gua nih, kaki gua pegel banget. Wah, kaki gua aja pegel ya tadi nih, pantat gua aja udah pada tepos ini nungguin. Buset Duduk mulu. pala, kutu air mulu ini pala. Ampun dah. Gilok, pala kutu air. Buat makan cupang. Kapan mulainya ini? Katanya target kan 3 episode ini. Ini aja udah di jam segini. Udah dapat berapa episode? Tahu lama amat ini. Oh, dia no. Mana? Oh, orangnya no. Dia no, no, no. Oh. Orangnya. No. Dia no orangnya. Ampun dah. Nih. Assalamualaikum. Nah, apa tuh Bang Cakra? Udah. Kayaknya girang-girang banget gua datang lu. Makanya lu dari tadi nungguin. Udah lama lu, Mada udah lama. Siapa yang membiakan dulu? Oh, Saya dari jam 8, Bang. Kata janji jam 8. Gimana sih, Bang? iya, gua lupa kalau ada acara di pondok pesantren tempat anak gua sono. Acara pengajian bulanan. Iya dah, ya. Ini aja no, nasi gua lagi sedang gurihnya gua tinggal aja udah. Gua gak enak sama lu pada. Lu lupa apa gimana sih pada? Lupa, habis gimana? Ini si Yudel mana nih Yudel? Pulang gua ditelepon Pulang, bininya. tai Telepon balik-balik. bininya dia. Tapi tadi udah datang. Udah. Dah, Busrak gimana sih dia? Ah, Lah ini bocah pakai nyusul. nyusul bocah. Ah, lu mau bocah? Ya, ampun dah. Main ke rumah mama saya sini. Ya. Ah, mau syuting, pakai bawa bocah. Ribet banget dah gua mah. Ya, mama saya antarin dulu dah bocah ya. Kasihan ngantuk. Dia dulu dah. Ya. Udah. Ya, bentaran doang. Bentar. Ya, Bang Cakra ya. Ya dah, cepetan jangan lama-lama dah. Aduh, udah siang ini. Ah. Jam berapa episode ini? Aduh, Ada aja. Ada aja. Ampun dah. Ada aja lagi. Ah. Ampun dah gua mah. Kok syutingnya gimana mau sukses ini mah? Apa dong? Lagi syuting pakai pada bawa anak. Ampun dah gua mah. Ya, enggak masalah dari pagi nih Bang, saya nungguin. Nah, tadi si Udel datang kemari. Dia datang kemari si Duren. Dia pergi, si Duren datang. Bang Cakra datang. Udah pulang lah saya. Masa? Lagi pulang kemana lo? Tuh bungkusan lo. Jangan ngambek. Ya, gimana sih ini? Bisa gagal syuting kalau begini pada pulang semua. Aduh, Lah, Bang Cakra sendirian ini. nah, lu bagaimana sih lu? Lah saya namanya nganterin bocah. Lah cocok mana? Oh, lu barusan lu jangan ngambek lu tuh. Pakaiannya Lu di semua tuh. ngambek kayak Pakaiannya bocah. dibuang tuh pakaiannya. Pakaian syutingnya lu. Aduh. Dia Di sini bagaimana ini? dari pagi dia di sini nungguin kita. Buset. Nah, apa jadi pada pulang satu-satu begitu? Ini jadi urusannya gimana nih? Ya bagaimana dia kagak ada yang punya cerita dia. Nah, yang punya cerita sih cocok. Ya, terus bagaimana ini Bang ya? Nah, udah gagal kalau punya syuting. Udah pulang lu, pulang sudah. Sama kita diusir. Kayak anak tiri. Ya udah. Ya ada aja pada orang siap.